Amigos, este es un 2008 Mercury, es una Mountaineer que tiene un problema de ruido en el power steering que lo está causando. Vamos a prenderlo para que escuchen. Si lo alcanzan a escuchar, ese zumbido como de power steering. Si lo alcanzan a escuchar, voy a abrir el cofre. Oye, como cuando no tiene aceite el power steering y no se le quita, parece como si le faltara aceite. Entonces aquí no es la bomba ni que le falte aceite, porque el nivel está bien. Entonces este problema lo causa una polea que se está queriendo como amarrar, que ya no tiene. Entonces voy a quitar la banda para revisar las poleas las poleas chiquitas, que son las que causan el problema. Voy a apagarlo. Entonces voy a quitar la banda y ahorita vamos a ver para probar cuál polea es la que está dañada. Bueno, entonces ya quité la banda. Podemos ver, siempre tenemos que mover poleas manualmente y tienen que correr libremente. Como esta está bien, pueden ver, está bien. Más abajo tiene otra, que es otra de Aero Pulley, que está aquí abajo. La banda es de plástico, a mero abajo también está bien. La bomba del agua, todo hay que ver que todos trabajen. Esta es la única que no está trabajando. Le doy vuelta y se queda como pegada, está como poco ajustada. Entonces acá abajo hay otra, también está libre. Entonces con solo darle vuelta así podemos darnos cuenta cuál polea es la que se está amarrando. Entonces voy a quitarla para ver. Entonces vamos a probar. Pueden ver el uso y ustedes le pueden dar vuelta aquí, girar, y no da vuelta. Está poco ajustada. ¿Por qué? Porque le falta lubricación. Entonces esto está causando que la banda o el motor no esté corriendo como debe de ser. Está queriéndolo como le quita un porcentaje a lo que queda, que debe trabajar. Está trabajando como un 70-80% de lo que debería. ¿Por qué? Porque la polea no está dejando que trabaje al 100%. Entonces aquí está la polea nueva, vamos a revisarla. Hay que filtrar las otras partes. Entonces ustedes pueden notarlo ya, la diferencia, que está libre. Entonces a algunos se puede reemplazar el puro valerito. Venden el puro valero. Si quieren cambiar el puro valero pueden conseguirlo. Aquí tiene una numeración y también pueden cambiarlo si quieren. Si es más barato cambiarle el puro valerito. Pero en esta ocasión pues aquí no es tan caro, unos $20 aquí. Entonces aquí, y el valero cuesta como unos $3-4. Entonces aquí vamos con la opción de la nueva y vamos a probar. Voy a instalarla y poner todo de regreso para prenderlo, y ahorita vamos a ver el resultado después de instalar la banda. Ahí está ya instalada, está la banda, y ahora vamos a poner el tubo de aquí para prenderlo. Ya le quitó el ruido, una polea. Sí, poquito de lubricación. Las poleas nuevas y una con un poquito de lubricación, y ahí se le quitó el ruido. Entonces
que revisar las poleas siempre, porque a veces están un poco pegadas, no hay lubricación y hace que se quite fuerza a la banda.